wasiku ya hakim. Arinaga Family, kami suka bernyanyi, berkarya dengan lagu-lagu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau bikin video lagi, teman-teman. Dan kali ini spesial buat kamu, kita akan bikin Asmaul Husna, 99 Asma Allah. Semoga video ini kita harapkan bisa membantu kamu untuk menghafal nama-nama Allah dan juga kita bisa belajar bersama. Ikuti terus bagaimana persiapan kita dan juga bagaimana perjalanan kita dalam pembuatan video hari ini. Bye. Oh, and action. Ya Rahmanu ya Rahim. Ya Rahmanu ya Maliku ya Kudus. Ya Maliku ya Salamu ya Mukmin. Ya Muhaimin ya Aziz. Ya Jabar ya Mutakabir. Ya Mutakabir. Ya Khaliku ya Bari. Ya Musawwir ya Ghafar. Ya Qaharu ya Wahab. Ya Ya Rozaku ya Fata, ya Alimu ya Kobir, ya Basitu ya Khofir, ya Rafi'u ya Mu'iz, ya Muzilu ya Samir, ya Bashiru ya Hakam, ya Adlu ya Latifu, ya Khobir ya Halim, ya Khobir ya Halim, ya Azimu ya Ghafur, ya Syakur ya. Lagi ya. Udah bagus, udah bagus. Mantap. Buat kita ini sekarang. Semangat ya. Oke. Mantap. Standby. Ya Mutakabir, ya Khaliku, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghafar, ya Qahhar, ya Wahab, ya Razzaqu, ya Fattah, ya Alimu, ya Qabir, ya Alimu, ya Basitu, ya Khafir, ya Basitu, ya Rafi'u, ya Mu'iz, ya Rafi'u, ya Muzilu, ya Sami, ya Muzilu, ya Bashiru, ya Hakam, ya Bashiru, ya Adlu, ya Latifu, ya Adlu, ya Latifu, ya Khabir, ya Halim, ya Khabir, ya Halim, ya Azimu, ya Ghafur, ya Syakur, ya Alim, ya Sakiru, ya Fakir, ya Halim, ya Azimu, ya Ghafur, ya Azimu, ya Syakur, ya Ali, ya Syakur, ya Alim, ya Kabiru, ya Hafiz, ya Kabiru, ya Halim, ya Mukitu, ya Hasim, ya Mukitu, ya Halim, ya Jalilu, ya Karim, ya Jalilu, ya Halim, ya Rokibu, ya Mujib, ya Rokibu, ya Halim, ya Wasiku, ya Hakim, ya Anu, ya Latifu, ya Khabir, ya Azimu, ya Ghafur, ya Azimu, ya Syakur, ya Ali, ya Kabiru, ya Hafiz, ya Mukitu, ya Hasim, ya Jalilu, ya Karim, ya Rokibu, ya Mujib, ya Wasiu, ya Hakim, ya Wadudu, ya Majid, ya Wadudu, ya Majid, ya Badiru, ya Syahid. Nice. Ya Qawiyu ya Matin, ya Waliyu ya Hamid, ya Musiyu ya Mubin, ya Waliyu ya apa Waliyu? Ya Waliyu ya Hamid, Amin. Ya Ba'ithu ya Syahid, ya Hakku ya Wakilu, ya Qawiyu ya Matin, ya Waliyu ya Hamid, ya Musiyu ya Mubdi, ya Mu'idu ya Muhyi, ya Mumitu ya Hayu, ya Qayyum ya Wajib, ya Qayyum ya Wajib, ya Majid ya Wahid, ya Ahadu ya Qayyum. Alhamdulillah. Hakim ya Afu, ya
Ya Rauf Malikul Mulk. Pintar. Oke. Ya Zahir, ya Batin, ya Wali, ya Mut'ali, ya Fahru, ya Tawaf, ya Mut'abib, ya Abu, ya Wahruf, Malikul Mulk, Al Jalali wal Ikram, ya Mufsid, ya Jami', ya Wali, ya Mughni, ya Malik. Sini ya, ya Nafi'u, ya Nuru, ya Nafi'u, ya Hadi, ya Badi'u, ya Hadi, ya Badi'u. Oke, Kak. Hai. Roland. Ya. Ya Baki, ya Warisu. Ya Warisu. Warisu. Wah, Warisu. Ya Baki, ya Warisu. Dan bye. Ya Baki, ya Warisu. Ya Rashidu, ya Sobur. Oke, stand by. Bro, and action. Kanan, kiri, kanan, kiri. Azajala zikruhu. Azajala zikruhu. Azajala zikruhu. Nice. Jangan kemana-mana dulu, kita mau pastikan dulu apakah lagu atau pembuatan video klip dari 99 nama Allah ini sudah selesai. Asmaul Husna, kita tanyakan kepada sutradara. Alhamdulillah, bungkus. Yeay, alhamdulillah. Ini bisa bermanfaat buat kita semua. Jadi menghafal Asmaul Husna. Amin. Termasuk untuk kita juga. Betul banget, terutama buat kami dan juga semoga manfaatnya bisa menyebar ke seluruh yang menontonnya. Dan dengan dilakukan kan akan lebih mudah mudah-mudahan ya. Insyaallah. Semoga kamu suka, memudahkan untuk menghafal dan juga menambah keberkahan untuk kita semua. Amin. Terima kasih banyak untuk sudah menonton video-video Arinaga Family. Jangan lupa untuk nonton video klipnya karena pasti kalau kamu nonton behind the scene-nya, video officialnya sudah tayang. Okay, terima kasih banyak, kita pamit. Jangan lupa subscribe, like, komen dan juga share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.